27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. WKSA ningkan isi kechok mahang kethek arni Diphu Club along ketalon. Karbi Anglong arlo jasemet so-arlo atum akesung pen ajok nangji pu pen mathaponsi kedamtang 2024 asengkan Chiti niphai 10 arni so-arlo atum chingrumsi WKSA mate so-arlo lo charli asong pu amen irponsi bangso asong parjapponlo. WKSA asong sengdet pen so-arlo kesung do-an penang an kesung pen kepajok asai nangklembom vangbomsi pining 2025 asengkan Chiti niphai 10 arni an abangke ningkan isi nangplengsi Diphu Club along WKSA mahang kethek arni talonponlo. Jasemet bangso amei kepamanpon along KAAC EM Kache Rongpipi kachetongdun along Karbi Anglong rong asar amei anparta WKSA along keklem kacherapdun abangpi atum aphan chetongdunsi bangso amei mesen pen pachunpon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Autonomous Council EM, Social Welfare Department, ICDS and Library EM lo. President of Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Women Karbi Student Association. Ladak nangkachetongdun pherangke do-an aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen aphrangsi choro parpiklo, nanglitum ladak apor ateng pen nangpalidun thek apot. Nelitum pini ladak nanglitum aphan nangchophapon labangke Women KSA amahang kethek ningkan isi kepleng katalonpon, lasi nelitum kechengsi lang, lasi nelitum kabor-idun ke lahelo, non ephrang kevangjilang sitame nelitum lapuson so-arlo asong atum sitame ansose kepangtangpon thekji aphan sopinso asong ta dolo, alanglitum ta pusi cheklemvet damvetlo, lasi lason angthaksi nelitum Women KSA asong atum sitame la ansose keklem kedamdun chepangtangponji aphansi chepare chephalengponlo pini ladak. Lapen ladak nelitum kachophapon alohi atum an sitame kachopha ateng pen dak nangkachetongdunsi chethekponlonglo. Lason angthaksi heloving pen nelitum kachophapon Kerala Sasikala ma'am aphan sitame chophapon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun-iklo. Lapen lason angthaksi Morigaon pen alangli Mofida Begum, alangli sitame inut so-arlo asong angbong pen keklem ketheknei abangpilo, alangli sitame Assam angbong pen ke, lasi alangliphan ta chophapon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun apot alangliphan ta porpi ateng pen alangli vanglo. Lasi lason angthaksi non ladak kethe keding do la EM sitame Kache Rongpipi ma'am, alangli EM sitame alangli ladak nangdun apot alangliphan sitame chorolo, alangli ladak mesen pen nangchetongdun thek apot alangliphan tame chorolo. Lasi kadokave ladak nelitum kachophapon ateng ke nelitum bang koi guest pen chehangponlo, lasi bang koi abong pen bang krepho ke alangtum nangchetongdun-iklo. Lalo. Nanglitum asong. Kansi pini an ke kechok lapuson nelitum keklempon asai ke dolo, nelitum kachethekponlong ateng pulo tangte sitame pini abang nelitum la-an koson la chetok plirpedet amatsi pini abang nelitum chevan-ik-edetlo, sitame keklempon penang an nelitum chethekponlonglo. Kevangjilang apor pini ako prekjak ason kachesong, prekjak ason kachesik mek dolo ma? Lapen non kevangjilang abang ke lalo, nelitum non prekjak kachesong aphan ke nelitum non chesik chedangbomlo, lapen ke keseng dam ta arong arong sitame non nelitum keseng damji do-olo, non lason angthaksi Boithalangso punon lapen Dokmoka pu sitame non nelitum adet atarik adin hot-etlo, lasi hadak sitame nelitum keseng damji aphansi non ta, non sitame nelitum chesik chedangponbomlo, lapensi lason angthak non ephrang kevangjilang sitame nelitum lapuson si ansose Women KSA kepangtangponji aphan lapen lo kacharli osomar atum sitame kacharli aboha ave lapusi nelitum la Women KSA ahin pen kacharli aboha keduk kelak det osomar atum aphan, so-arlo atum aphan kacharli aboha amen pen bang hem dodunpo, haladak kopine bang cholangremdet mate lason kopine anong pajuno dak lapuson ta nelitum chethekponlong-o, lasi labangso step abang ta non nelitum kevangjilang abang ke un-an pen nelitum la lo charli osomar atum aphan sitame mesen asai mate mesen kedo adim nelitum kesik kedangponji aphansi non tame chesik pen chedangponbomlo. Hala ke neli ho kecheng pen masi neli kechengsi president pu arnisi nangcheklangdun do inut Kabin pu. Nanglitum reporter atum chini tahai jibon la Kabin pu inut abai arlosopi abang nangcheklangdun ma, labang ke president neli keklem apor avelo pu masi ladet pen ke nelisi president lo ho kecheng pen ta. Lapen president atumsi komane aphan sitame nangke nangklemdun thekthelo pu nangphan ke neke nang expel pondetpo dei pusita laso kipu aphan ke president arai do. Lapen kopine asong amen sitame pini pen ke padodelo, padifangdetpo pule puji sita lake president hoi pusi ningje nangji. Lake komane lapu nangkedun pensi arnisi ni nangcheklangdun pen amatsi kopine aning mathalet amatsi WKSA ke pavedetpo pu lake ahok kali lapen ako kroi ta kroikre nelitum male, kopilo WKSA pavelo pu ilitum kaningje ta kalidet amatsi nelitum abangke non ta dobomlo, ako non ansose kangtang aphansi non ta chesik chedang ponbomlo. Lasi dobomlo non ta, kedobom ajoksi non ta meningkan si pini talon pon longlo. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.